Hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Kiai Muda Haji Usman Fatihah, S.H.I., M.Pd., Pembina Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Dengan hormat kami persilakan. Tabe. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Yang saya hormati dan yang saya muliakan, ajjoreng malebbikkeng alena paccama, yang saya hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, yang saya hormati Kepala Kantor Urusan Agama, yang saya hormati Ibu Lurah, yang saya hormati gurutta selaku imam kelurahan, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, yang insya Allah semoga kita semua yang hadir pada maulid kali ini Allah hindarkan dari corona. Amin. Ye onna e wita makurang mammasker. Sisenna menreka maccarama, mega na mammasker wita. Berarti engka ditiwi, de' meni pake. Betul? Tapi sisenna paccama mappakatau-tau, nappa si napake. Iya. Ketika saya ditanya, kira-kira Pak Ustaz, appanna pi paja mammasker tauwe? Maka saya jawab, kalaulah kita diwajibkan pakai masker, mungkin sudah saatnya iyaro timutta perlu metoni ditutup. Nasaba iya timutta lata egana dosana. Dosana carita ja'na padanna rupa tau. Ye nalalo bali bolana gandengi benena mannenna si timunna. Nakkullena, nakkullena. Yekko wita gerta'na lakkenna, nakkullenna benena de'na makanja. Nakkullena, nakkullena. Ya, timummu tu nakkullena dokkenenna. Betul apa tidak? Kira-kira ibu-ibu yang hadir di sini biasa ki ga maggosip? Ye manenna tu nappe perluki mammasker. Nasaba lata egana dosana timutta pauwi ja'na tauwe. Tegini dosa bellewe. Biasa gi, Bu, tabelle lakketa? Biasa. Tapi biasa toga nabelleki lakketa? Sibelle-bellena tu. Ye manenna perlu nasaba egana belle. Dalam rumah tangga ada bohong. Ri lalenna wanuatta mabiasa majjanciki, janci tedde lesse peca. Lemma'na je narekko engka minreng, idi'mi tu wedding toloka. Siampuleng tenreng siuleng mua, de upassalaki mangoro alauka iye. Niga memang makkeda mangoro arekko. Tapi nasaba melo laddani dipinrengeng, akhirnya dipinrengeng. Apa yang terjadi? Siuleng jancinna depi ga mompo. Duampuleng telah berlalu, depi gaga runtu. Tellumpuleng nato risiruntu ko pasae, yolopi maccubbu. Nato jokka singa ri bolana, yolopi macai naiya passingae. Kira-kira Pak Ibu biasa ga runtu to mappakkue modele'na? Tegi monro? Hah? Iya. Ye manenna nasaba lata egana dosana timutta ye, perlu metto ditutu timue. Corona adalah virus yang tidak terlihat. Maka doa yang terbaik, maka senjata yang terbaik untuk melawannya adalah senjata yang tidak terlihat. Itulah doa. Jadi mesti ipamege paddoangatta idi Bapak Ibu. Na iyekia makkeda Nabitta, tau iya de'e naitarima paddoangenna, man kana fi qalbihi ghillun, narekko engka ceko-ceko ri nawa-nawanna, marejjing itarima paddoangatta. Au hasad, narekko engka sere ati. Au akilul haram, na iya to iya manrewe anu haram. Makanya ayat yang saya bacakan tadi, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Dan sekali-kali tidaklah Allah menurunkan azab kepada mereka, wa anta fihim, narekko iko Muhammad engka mopo ko ri pallawangenna mennanro. Tapi kan de'ni gaga Nabitta, tapi maknana selama tapegau'i sunna-sunna malebbina Nabitta, selama taccueri ampe-ampe malebbina Nabitta, praktek kehidupatta, adangkangetta dan lain sebagainya sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka corona ini tidak akan hilang. Tapi taccobai tanefat tacama. Hampir setiap camat engka persoalan tanah tuli nahadapi. Tuli engka mana to mappangewa gara-gara tanah. Betul apa tidak? Na manessa je tu punnana, niga punnana, niga tanya punnana. Iya. Tapi nasaba anu masoli makkuko yappangewangi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narekko yaccueri salompena tidak akan terjadi corona ini. Nabitta to malempu de nengka nabbelle. Makanya narekko jaji anatta ada namanya mentahnik. Mentahnik itu ketika ada orang datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, jaji anakku ye." Makanya Nabitta berikan nama Ibrahim. Di hari ketujuh teppai gemme'na. Di hari ketujuh sembelih kambing. Lalu Nabi mengambil karoma, nainappa naoca-oca Nabitta, dihaluskan. Nainappa nataro ri pajjellona Nabitta, napalepekangi anak bunga jajewe. Ini namanya mentahnik. Di samping kurma itu memberi hawa panas, nasaba anak-anak bunga jaje pasti macekke karena sudah tidak ada pelindungnya setelah keluar dari perut ibunya. Yang kedua, makkedang ri gurutta, disitulah akkoniro monro mellau doang. Naipalepeka ananae karoma, nainappa ipuada makkeda, "E Puang, tapancajingakka kasi lilana ye anakku Puang, de'gaga napuada sangadinna ada tongeng, tapancajingakka lilana Puang, pada toa lilana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lila de nengka nabbelle." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nabitta de nengka nabbelle. Yapo idi makkukkue Muhammad, Muhammad. Biasa nabelle anakna, "Loko lo pega, Indo?" "Loka lo pasae." "Paceka ma?" "Aja'na." "Ellingka pale basso?" "Oke." Sisenna lettu pasae, siruntu pabbalu basso, de nalling anakna. Lesu pole pasae, "Tege basso, Ma?" "Dampa-dampa ko, Nak, mate pabbalu basso." Padahal siruntu mi onnae. Sisenna nasuro anakna lo mangaji, "Jokko mangaji, jokko massikola ko MDA." De namettangke lesu, "He, magi mulesu? Magi de mangaji?" "Dampa-dampa ko, Indo, mate guru mangaji." Padahal talle tuona. Jangan ajarkan anakmu berbohong. Maka Bapak Ibu sekalian, berusahalah jujur dalam setiap keadaan. Mesti malempu pi najaji. Yang kedua, kalaulah hari ini kita disuruh jaga jarak, tapi siagani ammoluka ufole deje gaga jaga jarak. Bapak Ibu, saya baru-baru pulang dari Kalimantan dan insya Allah subuh saya ke Makassar, baru ke Samarinda. Siagani ammoluka ufolei, ternyata nappi dua onro jaga jarak. Nappi dua. Ero sesae, spanduknami makkeda jaga protokol. Spanduknami pakai masker, jaga jarak. Tapi koi jaga jarakmu ye, ye bawang. Ya, yapo ye manesse, ye mai wedding foto, jaga jarak ya. Yapo ye he pada salama. Kenapa kita disuruh jaga jarak? Aja kammana salama ye mega ladde aga-aga iparapa na tania onronna. Contoh kecil, mabiasa igandeng makkunraie tania muhrimta. Gangkanna lanta lalengnge, turu-turu lalengnge, marapi si alekke'e. Padahal anu de'na wedding rape. Yarega palla'na tuli naparape, naparape, gangkanna nala tanana tauwe. Padahal manessa makkeda, mualani tanana tauwe. Jaga jarak no yolo. Gangkanna pole corona, nametoki je maggande makkukue. Jaga jarak. Kalaulah haji ditunda, Bapak Ibu, makkukue orang mau berangkat umrah memang sudah dibolehkan, tetapi syaratnya berat. Sampai di Saudi Arabia karantina 3 hari. Sisenna karantina positif, onrono katu. Iya rajinna makkukue. Nah, de nisseng makkada niga iya sigessa atau positif. Susah. Kalaulah haji tahun ini ditunda, Bapak Ibu, weddikki mala aggurung. Jangan-jangan sampai ini adalah pelajaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkada magai, kalau dilihat daftar tunggu haji sampai hari ini di Kabupaten Wajo sada, mendaftar hari ini 41 tahun baru bisa naik. Bayangkan Wajo. Bone juga mungkin jauh-jauh tahunnya sudah mendaftar, pasti lama. Tetapi pertanyaannya, dari banyaknya orang yang mendaftar, antrian yang begitu lama, tidaklah berbanding lurus dengan jumlah orang yang hadir sholat berjamaah di masjid. Betul apa tidak? Lata egana to terdaftar asenna lo menre Mekka na makuttu mabbere jama. Lata egana to fole tana marajae na makuttu mabbere jama. Bennengnge iyaro haji jokka mana mabbere jama, napenno je masigitta. Betul. Apalagi ibu-ibu e bangsa namana iya cocok menre Mekka e. Maka saya doakan ibu-ibu yang hadir, insya Allah 2021 naik haji. Amin. Amin. Purani mendaftar. Daftar no, yolo. Ya, tapi mudah-mudahan lah. Ya, niga na misseng-seng dalle. Tetapi coba lihat, Bapak Ibu, ketika manasik makanja jilbabna makkunraie, ketika sampai di Jumpandang makessi jilbabna, sampai di Madinah Arba'in, 40 waktu salat, rapa je jilbabna. Sampai di Mekah dalam keadaan ihram, dalam keadaan umrah, dalam keadaan haji, tawaf, sa'i, wukuf. Makessi mana jilbabna sampai tangannya saja ini mesti nadokko lettu mappakue. Karena dia tahu uppa-uppanna nonno yawa kelihatan auratmu. Bisa jadi nakenna ko denda. Onro rapa'na iye. Rambut sehelai tidak dia biarkan keluar dari jilbabnya. Begitu dia jaga yang namanya aurat. Tapi sisenna lesu, luttuni pole Jeddah, najokka Juppandang. Juppandang jokka Sengkang atau Bone? Yala contoh. Sengkang na de. Juppandang lettu Sengkang, leppangngi yolo Pangkajenne mappaselle. Yukkani jilbab loppoe, naipatada songko-songkoe, naipappatte gemme'e lo yolo. Woh, woh, woh. Haji baru. Tegani manasitta salama e bahwa rambutmu jangan kelihatan, lehermu jangan kelihatan, tedde manenni. Ye nalesu, momponi ye. Ye nalesu, momponi ye. Apalagi ko mabbaja-baja toni. Najokka bottingnge tudang yolo, aga najama, masselfie. Pawita kadana makkuke namo nene-nene macca toni masselfie. Ya, tappa macca toni napagellu cedde ellonna, jaji si fotona. Yang kita takutkan, ye ko cani lesu ellongnge. Nasaba mate kerni. Jamanna makkukue, sedangkan lato-lato ma-Facebook. Umur 70 tahun ma-Facebook, napenre fotona 35 tahun. Aga musappa? Lebbini mangaji na iya ma-Facebook, tapi nappa to nagala pengaruh. Onro tona namoccoki mi jamba nafoto to. Ini pengaruhna makkuke, Bapak Ibu sekalian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuci tangan. Nasaba iya limatta mega ladde dosana. Betul. Ibu-ibu ko jokka bottingnge mabiasa nala beppana tau na de nappapau. Naparikanto bamme na de napaui. Madosa jaritta nasaba de mellaui. Iya. Kecuali kata Imam Asy-Syafi'i, kalau itu adalah tradisi, tapi de toni ga tradisi ta makkotu. Mage bennengnge tradisi tentu maddokko mana tellesu, tapi de nasaba mage na de to maddokko, nasaba engka mopa tamunna tello manre beppa. Makanya ibu ye kolo pale male beppana tauwe minimal tellaui. Tabe Pung Aji, macinna kasi lakkekku manre borongko. Talemmana borongkota lima penne. Megega hatu mellauwe. Daripada de mellaui, mapperkara ko sero monri. Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah, ketika SMA dulu, nulle betta-bettaki cedde. Aga yaseng betta cedde? Jokka kantingnge manre sanggara, lima nanre, dua mi nawaja. Oh, makin reki tellu. Naluru makkuke, alhamdulillah, kita dalam keadaan taubat, dalam keadaan sadar. Karitu tuki, engngerangi inre sanggaratta ye. Tegani monro di Waja, sappa fa bulu sanggarae. Na de'ni gaga Pak Ustaz, sappai anakna. Na de'na gaga guruttu, fa akko ka Samarinda makkuliah, akko Samarinda massikola, nengka nakko tana Ogi, de' wisseng makkeda tegani. Rekengngi ellinna sanggaramu, nappa massidekka ko madrasah, masigi'e, lalu kemudian niat untuk orang itu. Yekko de', natuntuko matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ada sebuah riwayat, Bapak Ibu sekalian, sebuah kisah, engka seddi tau aga jama-jamanna matteke aju. Dari situlah narekko pura nateke ajunna tauwe, dapat gaji. Alhamdulillah, halal gajinya. Tapi di akhirat ternyata ye tauwe makanja sempajanna, de' napoji sisala mabbali bola, tapi ternyata justru harus masuk ke dalam neraka dulu, baru kemudian masuk ke dalam surga. Ditanya, "Aga dosata idi? Magi nato tama ranaka?" Makkeda, "Engka nengka sewwettu uteke ajunna tauwe. Dari situlah saya dapatkan gaji, gajiku halal. Na iyeka iyaro wettue manre kappau. Nengka cedde iyaro foe massellekko isikku. Gangkanna wale cedde ajunna tauwe, wale sebagai passula isi. Na iyenaro pattamaka ranaka, nasaba wallufeng melo hallala'na iyaro na wale passula isi." Coba bayangkan, Bapak, passula isi ro. Magana narekko bunga-bunga na tauwe tuli ta'la, fallelesi bunga-bunga makkukkue. Awwe, lettuka Sumatera, bunga-bunga to. He, he, manengka manaha? Nasamanna beneta makkukkue nalebbira bunga-bungana murusu kole naiya lakkainna. Iya. Betul apa tidak? Iya nengka na jokka matto fole. Iya biasa ko do jokka matto fole, lise bolana terita, makkukkue wita bunga-bungana mi tuli nasentere. Ah, iya si matu wello ko lesu ka, iya si matu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa kita hadir malam hari ini adalah maulid? Karena cinta. Syiar agama itulah maulid. Kenapa kita hadir? Karena cinta. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," nigi-nigi pojika sibawaka matu ri lalenna suruga. Bagaimana cara kita mencintai Nabi? "Man ahabba syai'an aktsara min zikri." Nah, nigi-nigi tau poji seddi sewa-sewa, de napaja tuli narampe. Makanya kalau cinta kepada Nabi, irampe asenna Nabitta nasaba assalawa'e lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. "Man shalla alayya wahidatan," siapa yang bersalawat kepada aku satu kali, "sallallahu alaihi asyran," risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Na iya salawatna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna pammase. "Wa man shalla alayya asyran, sallallahu alaihi mi'ah." Nigi-nigi massalawa ri iya nasa Nabitta wekka 10, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. "Wa man shalla alayya mi'ah," nigi-nigi massalawa ri iya wekka 100, "kataballahu baina ainaihi," riyokini pallawangenna dua matanna, "bara'atan minan nar," bebas dari api neraka, "wa bara'atan minan nifaq," bebas dari kemunafikan, "waskanahu yaumal qiyamah ma'as syuhada," dan dikumpulkan nanti di akhirat bersama dengan orang-orang yang mati syahid. Salawat. Makanya narekko mabbarasanji tauwe, ammekkoki. Pak, biasa to ero mabbarasanji Pak Imam, malena topa mabbicara. Mabbarasanji Pak Imam, moni elettonge. Tette siaga nateddu Pak Imam mabbarasanji, tette 2 wenni. Pak, nappe soro elettonge, nappe soro bottinge, tette 2, matinroni Pak Imam. Sisenna nolli Pak Imam mabbarasanji, nateddu tofi, lesu matu lima cebbu. Makanya Pak Desa belum masa berakhir sudah ada calon kepala desa. Anggota dewan belum berakhir sudah ada calon anggota dewan. Bupati pun sama. Tapi sampai hari ini belum ada baliho yang saya lihat calon imam desa. Degaga lo mancaji imam, marejji sappa imangnge. Seandainya imam itu gajinya 5 juta per bulan, saya kira anak-anakta yang sarjana, apalagi kalau tamatan dari Institut Agama Islam As'adiyah, pasti melo maneng mancaji imam. Sedangkan gaji PNS 2,8, 3 koma sekian, lo mana anatta mancaji pegawai, kalamanna nasale kamponna jokka mabela. Tapi apa boleh dikata, marejji sappa imangnge nasaba marejji mettoha jama-jamanna. Apalagi ko nollini mabbaca doang, Muhammad, Muhammad, egana rupanna nabaca. Baca doa salama, oke, diello ke salama. Baca doa riala, oke, sange wariala, to mateta, yello doangi to mateta. Ya, Pak Imam, lette siki, padahal sitonga-tonga na namoda na lette Pak Imam jaji to. Ya, sikanja-kanjana aja na Pak Imam tafalette, bakitta tafalette ko yolona. Apalagi ko makkeda Pak Ustaz, lette ki yolo koro posi bola. Biasa ladde ufada makkada kaina tu porsi bolamu falette kakakue. Na de naseddi ulle lette e. Aga siala lette ko tu ilaleng. Sisenna to lette ko ri laleng, aga si koro engka si bocok-bocokna. Pak Ustaz bacang kasi bakai age, baca doang age. Kebetulan kasi engka anakku menre ko langie. Mallajangi, aga nola menre anakmu ko langie. Sedangkan Nabitta menre ko langie, binatang yang dia pakai namanya burak, barkon artinya kilat, adalah berasal dari surga, ditemani oleh malaikat Jibril. Jibril tercipta dari cahaya, dan Muhammad juga adalah cahaya. Tidak ada yang bisa menembus langit itu kecuali cahaya. Ne anakmu cahaya pole pega. Jadi mega rupa to iyaro anak mallajanna tuli naibura bocok-bocok, nengka anakna nakatulung namo de nabocoki. Iyana tu anakmu nakatulung namo male boco e, mutili mursi ero de gaga. Betul apa tidak? Iya tona tu idi laugi mega ladde posi napakaraja. Loi mamme nasappa posi na saloe, loi maggalung sappa posi na galunge, loi maddara nasappa posi na darae, wenni-wenni juma tuli nabolo posi bolana. Nengke posina makalle, de najampangi. Padahal mestina posimu no murusu, mega ammane tainna. Magi na tuli posi bolamu murusu. Iyami narekko pura naceme, nateme coki ro posi bola, cocok. Pa yakko de mubolo wai masengngi. Betul apa tidak? Coba tanya nenekta, saya pernah tanya nenek itu. Kenapa nenek naik ibolo wenni juma iyaro posi bola? Nasa iyelorengi nak macekke. Makkadaka niga je lo macekke, bolata ga lo macekke atau idi? Nasa iya. Yekko makkatu iko bawa na dibolo. Hadir yang dimuliakan oleh Allah, atekatta memang masalah memang. Iya. Tegeni massoro-soronge ko saloe. Ye nalalo ko jembatangnge nabbuat tello narekko engka anana natiwi. Ditanai magi mu abbuat tello, malasa nanae ko deto mabbuat tello. Masola suta atekamu. Iya. Padahal la ilaha illallah, de'gaga puang mappamate, mabbere dalle, mappasau illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga risompa ri Puang Allah Ta'ala. Nappe muni sarra'i tengnga benni tappa gorasi makkeda ala macoa. Ya, makkeda nenena aga muaseng. Melorang naga mate. Padahal ketika Nabi Sulaiman bertanya, "Eh, Sara, mau se ummaku mengkalinga itu suaramu tengnga benni? Aga passabarenna moni, aga maknana?" Dia jawab, "Ya Nabi Allah Sulaiman, narekko monika ri tengnga bennie, makkadama, ya ayuhan nas, eh sininna rupa tauwe, kumu pada oto'no, pada tokkono li zikrillah, untuk mengerangi Puang Allah Ta'ala." Jadi ko moni sarae, natedduko mattahajju, dessa namelo mala nyawa, tugasna malaikat maut itu. Betul apa tidak? Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, tanda cinta kepada Nabi yang pertama adalah salawat. Makkedai anre gurutta, bahkan itu salawat e pancaji pajjappiwi. Bettai anatta, bacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Engka nengka sewettu jokka ka maccarama, ufaccero kasi anakku yang pada saat itu umurnya baru 2, 3 tahun kurang lebih. Ya, sisenna ufagguru te makkeda ko bettai anakmu bacangi salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iyaro wijakkoro tappa lari ko monriku, menre ko mimbara nappa luppe. Makkeda tauwe, iyana tu naseng mubacangi salawat. Makkeda kana jinnani salawat, yehe. Aja namuti mapprotes, bacani ha. Ya. Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan barakat salawat, saat ini menghafal Al-Quran. Alhamdulillah, kelas 4 SD. Jokkani mappondo makkafala. Mudah-mudahan barakka'na salawat ero. Bacangammui salawat anakmu tu. Di Jakarta ada orang suami istri 10 tahun menikah tidak punya anak. Datanglah ke seorang ulama, "Pak Kiai, apa yang bisa saya amalkan agar Allah memberikan anak?" Makkeda, "Pak Kiai, amalkan salawat." "Bagaimana caranya?" "Tungke-tungke wenni namukarawa babuana benemu, bacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Pura yero, iko mani bawa, tidak mungkin babuana bamukarawa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, barakat salawat, Allah berikan anak. Apalagi pabbeneta, iya tona pannennaka, pannokoro, paccecera, paggosip, akkatenni timunna. Bacangi salawat. Insya Allah naikkinno. Ya, coba mui tenna naikkiko, loko magala wikkiko. Tapi magapi ni, naijeppu timunna makkunre manennae, matinrofi. Ah, iyana matinro, iyana naseng Pak Ustaz e. Jeppuni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di barakka'na salawat e paja ko tuli mannenna. Nasaba nappakku runtu makkunrai talliweng nennana iko mana. Onro nenna'mu je namu matinro ko mana natoko. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ele de tonga nanulle mette benena. Magai boro timunna najemmu. Iya. Lo mettomi kapa ijemmu nappa paja manenna. Itu barakah salawat. Innallaha malaikatahu yusalluna ala nabi, bahkan Allah dan para malaikatnya pun bersalawat. Aga fikkutuki massalawat. Cuma persoalanna, namoje tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jaji salawatmu, tapi de musiwada tomatoammu. Betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad timummu, na iye kamu benci matoammu. Pekko carana lo mabbarakka salawatmu, na de musiwada matoammu. Pekko carana lo mabbarakka salawatmu, na de musiwada mabbali bola. Pekko carana lo makanja salawatmu, sementara engke tomatoammu de mujampangi. Pole karo ko Sumatera natene kate Pak Ustaz, aga kira-kira baca-baca na wedding tama maneng wale ko gadungnge. Maka bennengngi wissengngi paddongenna na ya mopa mebbu gadung nappu pattama maneng wale. Ya, ya mopa mebbui. Makkadaka, yekko secara langsung, denrulle runtu ri akurangnge nennia haddesa, kalau secara langsung makkada, "Puang, pattamero wale ko gadungnge." Tetapi yang namanya doa, kita bisa baca doanya Nabi Sulaiman alaihissalam. Wedding dibaca sikkiri'na pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Wedding dibaca paddongenna nabi-nabie, boleh. Kau bahasa Indonesia boleh, kau bahasa Bugis boleh. Tapi saya tekankan, pamege paddongetta sarekkuammengngi tamai ro sarau wale'e ri onronna iya mucinnai, tapi mestinna engka amalammu nassabari Puang Allah Ta'ala napasikenna ello doammu. Aga contona? Namo siabbuko mello doa tapi de musiwada bali bolamu. Siabbuko mello doa nengke tomatoammu de nengka murusui. Siabbuko mello doang na engke he de mujampangi he matoammu. Bahkan ibu-ibu kalau berangkat haji lo ladde i baui Hajatul Aswad. Pak Ustaz, sukkuruka wekka lima nammabbau, sukkurukko mulle baui. Tapi ternyata lesuko ri kampongmu na depo musiwada matoammu, aga gunana mubau iyaro? Betul apa tidak? Jadi dalam prakteknya, contoh pada beberapa tahun yang lalu terjadi flu burung. Siaga egana pammanu gulung tikar, nasaba mate manu'e. Tentu tidak bisa dihasilkan telur, tidak bisa diharapkan hasilnya. Makkutana ko seddi pammanu, nasaba engka pammanu, de namate manu'na. Satu pun tidak ada yang meninggal. Bahkan yang terjadi adalah semakin banyak telurnya. Makkutana tauwe, "He, aga tapake-pake?" Nasaya matu ipanre manu'e, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Nasaya matu tu dibaca di. Pasti engka tamalkan magi na de gaga mate. Nasaba idi siabbuni hassonti-sonti na mate mopa. Oh, ternyata aga amalanna, narekko engke lalo Pak Imam ko yolo bolana, napaleppangi yolo. Pak Imam, leppaki yolo. Aga tu kareba, Pak Haji? Tabe ke tellu ra, tello tatilo bolata. Tellu ra. Tellu ra. Yekko lesuki bolata tabette tanre nappa jokka mappassempajang, engka tona tu kasi tawaku appalang agaro. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa moga tapaleppa Pak Imam talangi tellu ra tello? De nengka. Pekko carana tenna mate manu'e. Ya. Aro. Barakka'na pabberena ro. Ina lalo Pak Imam, tellu ra. Ina lalo Pak Imam, tellu ra. Tapi Pak Imam mengerti, yekko furani lalo, cappu pasi tello, nanappa si lalo. Nah, iya yaseng imam mengerti. Yekko imam de na mengerti, esso-esso tuli lalo. Gangkanna mancaji pabbalu tello. Aro, mengerti to Pak Imam makkeda barakka'na passikedekkamu tu. Iyanatu nappe, Ibu, makkeda to guru mangaji tahe ana, narapini tu bacamu wal yatalattaf. Itei, suro ambo'mu mite iyaro wal yatalattaf. Suro mite. Magero macella. Padangngi ambo'mu suro cerai. Naso, napolena ambo'na de nengka nassikola agama, nala lali'na manu'e natebba'i, nainappa nala darana nacera akurangnge, nasapi dara akurangnge. Ini kan jahiliyah. Al-Quran adalah mulia, darah adalah najis. Sedangkan makkunrai maddara uleng-pulengnge, de nawedding gessa akurang. Apalagi narekko darai mupagessa langsung dengan Al-Quran. Itu praktek jahiliyah. Sebagaimana orang jahiliyah dahulu, narekko pura maggere unta, nala darana untae, nainappa nasapi Ka'baewe, itu jahiliyah. Tapi makkadami guru mangajitta, "Eh, anak, narapi wal yatalattafa, padangngi ambo'mu, megega natu bacamu, nak, pabbutanganni, suro cera-cerai." Agi yaseng maccera, iko ambo'na, ette tanai pangaji anakmu, gennani pabbunga tengngana he, gere-gere no manu, nainappa mubette, munasu, mupanggangngi, yekko manasuni, tirani guru mangajiewe, namanyameng-nyameng kasi anrena. Iyaro tujuanna. Tennia darane sapingngi, appaddarako, aggereko, nappa mutira guru mangaji, bara manyameng-nyameng anrena guru mangaji. Oh, Ibu. Biasa moga tatira manu guru mangaji? Alhamdulillah. Bah. Iya, manessa mani makkada bah. Aja nane teni guru mangaji makkada biasa ngettonga-tonga ko kana tira manu. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi satu salawat. Yang kedua, ada banyak pesan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabat. Letoi pesanna Nabitta ko Anas bin Malik, letoi pesanna Nabitta kepada Abu Hurairah. Ya, kita mulai dari Abu Hurairah. Abu Hurairah itu pernah majjama-jama Nabitta, lalu kemudian diberikan pesan. Yang pertama, "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Wahai Abu Hurairah, asalaiwi sininna anu harangnge, maka kamu akan menjadi manusia ahli ibadah. Jadi, Bapak Ibu, ahli ibadah itu tidak hanya dilihat dari banyaknya sholatnya, tidak hanya dilihat dari banyaknya tahajudnya, tapi juga dilihat narekko mulleni salaiwi sininna anu harangnge. Ko engka to makkeda, "We, Pak Ustaz, magi ro iya massempajang na de ulle khusyuk?" Ajakkamma na mega anu harang tamai babuata, ajakkamma na mega anu harang tafake, termasuk songkoe, jasae, dan sebagainya, pakessingi balae. Boleh jadi kau tidak pernah mencuri, tapi kalau zakatmu tidak kau keluarkan, engka na hakna tauwe muanre, berarti harangngi muanre hakna tauwe, apa de mususekke'na. Boleh jadi kau tidak pernah menipu, tapi ternyata praktek pinjam meminjam yang kau amalkan selama ini adalah riba. Aga yaseng riba? "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba." Setiap pinjam meminjam yang mengambil manfaat, maka itu adalah riba. Yekko tapinrengngi bali bolata 1 juta, makkadaki pinreng mokko 1 juta, narapi siuleng wettunna, paggenna 1 juta 500. Riba 500-na. Ya. Bahkan Bapak Ibu tidak boleh mengambil manfaat dari barang yang digadaikan. Makanya yekko engka tau minrengngi dita, Ibu, 10 juta, ya, aja na muala wassele galunna tauwe kasi. Ya, apa muala si wassele galunna, menurut praktek hukum Islam itu tidak boleh mengambil manfaat dari barang yang digadaikan. Yaitu galunna tauwe sebagai jaminan. Yekko narapi wettunna de nulle mpajai, balui galunna tauwe. Siaga ellinna, ale dimu, palesungngi sesana, aja muala maneng. Ye mai di makkuke mage na manrasa kasi paggalungnge, muinrengngi 10 juta, pinrengngi 10 juta, tapi iyala topi wasselena, aga melo nawajarki. Lalu apa yang bisa kita dapatkan dari itu, Bapak Ibu, adalah pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appalanna saba mubantu tauwe. Cuma persoalanna, mega toje toi pinrengngi de namangerti. Bennengnge to mangerti maneng pinrengnge. Contoh, ipinrengeng 3 juta. Wettunna siuleng, tanpa ada perjanjian makkada palessungka sukoe, ya hanya 3 juta yang saya minta, waktunya 1 bulan. Sisenna nagenna siuleng, alhamdulillah, engka tongenni tuppu addengetta nawaja inrenna. Siaga inrenna waja? 3 juta. Terima kasih tapinrengka ke. 3 juta wajaraki. Sebagai ucapan terima kasih, upaggennekekki 5 juta, utambe 2 juta. Boleh diambil? Boleh, karena tidak ada perjanjian, itu namanya hadiah. Lebih dari itu boleh. Cuma persoalanna, Bapak Ibu, furani ga runtu tau mappakkoro modele'na. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Furani runtu pinrengeng 3 juta, nawajaki 5 juta. De gaga pada salama, maccenne nassappa de ga runtu. Bennengka bangsana ro malemma maneng ko je pinrengi. Engka diko 10 juta de to fake, 10 minreng siuleng mua, oh iya, oke de to po fake. Alani yolo. Yekko mangerti ko, tapi yang kebanyakan de na mangerti, siabuki sile. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, maka hindarilah yang haram, kamu akan menjadi ahli ibadah. Yang kedua, irda bima qasamallahu lak takun agnan nas. Ridholah dengan apa yang Allah berikan kepadamu, maka kamu akan menjadi orang yang paling kaya. Kaya itu bukan dilihat dari jabatan, pangkat, dan harta, tapi ketika manusia nulleni terima aga pabberena Puang Allah Ta'ala, itulah yang manusia yang paling kaya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Benena Nabitta yaseng Khadijah. Kenal Khadijah? Kenal Khadijah? Oh, kenal di mana? So kenal to. Kenal namanya. Tahu sejarahnya. Khadijah sogi. Penampilan sederhana. Hartanya digunakan untuk agama Allah. Saya ulangi. Khadijah sogi tallangga-langga mega agaganna, tapi penampilanna sederhana, waramparanna digunakan untuk agama Allah. Etosi beneta dena sogi, gayana talliwe-liwe. Keddi'na luar biasa. Aga yaseng, Pak Ustaz? Coba be, meni mita lo botting. Coba mita lo botting. Engkana bulu mata diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, cuma makurang lampei. Ya. Gangkanna dialessi bulu mata maccicca lo yase. Benneng engka cicca tappa namate cicca mutaro tu. Manengka gaya makkua. Engkana enni diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Desi na matarang. Gangkanna nakellu napenre sikolinrona. Sisenna mapperi-peri jokka bottingnge, Pung Aji, idi mani mappataja-gatti ke, degaga cilla'na naruntu, spidolna ana'na langi. Naleco, naleco, cantik memang nasaba materang. Sisenna lettu barugai bottingnge turu puse'na, pada makkuke turu puse'ku e. Iya, lapanganna hayonrena turu mopo busa e. Gangkanna nasussu puse'na, macce to enninna. Macawe te mita alena cawa to. Padahal iko na dicawa-cawai. Sisenna lesu bolana natimpakeng tangang lakkainna, namo lakkainna lari to. Silellu laleng pola, natikka, "He, niga iko?" Nasaiya benemu. "Tongang muaga?" "Tongang." Sajokkono maccammi. Sisenna jokka maccammi, nita tappana, namo alena marenna to, purana naita tappana. Ale gayamu. Oh, de napada ibu-ibu majelis taklim yang ada di, aga senna kue? Sulilie. Bangsa namana ye majelis taklim, insya Allah saya yakin makessing maneng sempajanna. Betul apa tidak? Apa buktinya, Pak Ustaz? Coba mi mite ko jokka bottingnge. Namo maga sibuk na majjempu ko bottingnge, bangngi te ko masigie, nalebbireng sale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Aja lalo makkeda betul. Apa degaga betul? Iya mo mega monro mopi majjempu lesu no massempajang, aga mutajeng. Najami ko ga suruga punna bottingnge monro mopa katuttuda di massempajang. Mage gayana talliwe-liwe. Jadi benena Nabitta sederhana, penampilan, kekayaan digunakan untuk agama Allah. Makanya upada beneku endi, yekko degaga waju barumu mujokka botting aja nah, yappetti ye nangke mufake aja na muinre. Yekko degaga ulaweng misseng pake aja na muaggayangi daripada mega ulaweng tapi anunna mati minre. Nisseng mo tu tauwe Bapak Ibu. Oh Ibu. Oh Ibu. Namo cicci biccu tafake. Nato jokka bottingnge, tapi naita bolata tai mattingka otota makanja galutta malua engka topa sarawaletta mallise. Namo biccu cicci tapakewe makkada tauwe, tongangi biccu ciccinna, tapi matana-tana geramna. Namoni gangka sikku ulaweng tapake. Onro tona lettu, akko acarana mode na falla tuli mappafito. Ya, tapi appafi mokki dia. Apalla tongassai. Namo gangka sikku tapake. Tapi makkita matanna tauwe bolata lo cakkefo. Addengenna samanna lo maruttung. Alirinna nanre ane. Makkada tauwe, niga ngaresi ulaweng ninre ye. Mesti sibici tauwe nasaba mage makkita mata ulu. Makanya di sini ada MDA. Kalau ibu-ibu seperti Khadijah, penampilannya sederhana, hartanya di agama Allah, dia akan mengatakan, "Wahai suamiku, yekko nassabari sikolewe, de nalaksana, de natuo nasaba de gajinna gurue, taro di wabbaju baru, yang penting jaji gajinna guruewe." Oh, iyaro Khadijah. Yapo beneta ko to jokka masigi e, iyaro jassaratu tuli sapi-sapi. Gangkanna 1000 menit tama ko celengange. Iya. Pak Ustaz, biar 1000, yang penting ikhlas. Bennengnge ya panitia, taro ko 100, namo de mu ikhlas. Yang penting tefu masigi magatti. Sebbu, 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 ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ca tefu masigi e. Namanya ikhlas perlu dipaksa. Yekko de mupassai marejjiki. Salah satu contoh, engka seddi kallolo matinulu jokka masigi e, nasaba tertarik ko anakna fukkatte. Kan anakna fukkatte cantik. Gangkanna matinulu masigi e. Ya, seketika dia melamar, manessai tarima, apa alena matinulu bang, alena massari, tuli engka ko masigi, makkeda fukkatte cocok, menantu idaman. Padahal magi na matinulu, iyaro akkattana. Akhirnya menikah dengan anaknya fukkatte. Pertanyaannya, setelah menikah, tujuannya tercapai, pajaga jokka mabberjama? Ternyata tidak. Memang awalnya dia tidak ikhlas datang, tapi karena sudah terbiasa, kemudian mallari ada najokka masigi massempajang, maka lallenni nasedding de najokka mabberejama. Bahkan mateni matuanna, tette jokka mabberejama karena sudah terbiasa. Itulah yang saya maksudkan, yang namanya keikhlasan harus dipaksa. Siko moto dipaksa, dipaksa, akhirnya ikhlas. Daripada ikhlas 1000, ikhlas 1000, itu pun 1000 taccica siminggu. Ikhlas, ikhlas, mintanya surga yang paling tinggi, sedekahmu yang paling di bawah. Iya topa bonyoi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, pesan Nabi kepada Abu Hurairah, "Wa ahsin ila jarika takun mu'minan." Appedecekko ri bali bolamu, maka kamu menjadi orang beriman sesungguhnya. Bahkan kata Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yu'dzi jarah." Nanigi-nigi tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri monri, aja taro lalo, aja lalo napeddirengngi ati bali bolana. Na iya makkukkue, Bapak Ibu, mega tau siuleng duampuleng de nasiwada. Bahkan engka sitaunni 2 taung deppa nasiwada. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasaki mita tau de nasiwada mabbali bola? Tegi monro? Oh, ko kampongnge. Aga waseng tuli pasisalak ko. Macce ko tu, Pak Ustaz, malemma mi dicarita ye. Aro kada tu mette makkada memang. Malemma dicarita makkada aga paje mala sisala, malemma dicarita. Na bennengngi iko Ustaz Mera mabbali bola, bali bolaku, namo kapa iko benci toi. Ya, pangka metto tiro bali bola taliwe-liwe. Kenaro makkada memang. Ya. Kenapa begitu, Bapak Ibu Saudara? Atimmu napolei. Pa yekko ati maja, maja mani je pakkitai. Coba bayangkan, yekko maja atewe ibenci bali bolae, manu'nami bali bolae lalo aga yaseng, kasitu naseng, manu'na la jattappai. Padahal tennia la jattappa, atimmu maja. Yekko ati maja, dena mumadising. Anre temmanyameng, tinro temmemme, egana muanre naciako macommo, magai, atimmu masolang. Makanya Rasulullah itu kan adalah dalam sebuah riwayat dikatakan usia Nabi 63 tahun. Tetapi hanya beberapa kali sakit. Bahkan ada ahli sejarah yang mengatakan Nabi itu sakitnya cuma dua kali. Pertama demam menjelang wafatnya, yang kedua pernah sakit kepala. Umumnya mengatakan beberapa kali sakit, bahkan ada yang mengatakan dua kali sakit. Beda dengan kita, usia kita 36 tahun, baru 40 tahun egana lasanna. Mappamula peddi ulu, peddi mata, peddi doccili, peddi isi, peddi aro, peddi alekke, peddi ati. Peddi ati. Pekko carana tenna mapeddi atinna, natuli nasabbo naranri bolana, nappa naita makkeda aga si nelli bali bola. Muhammad, Muhammad, kulkas baru si tu menre ko bolana. Mau makkeda rasudu baru si, Muhammad, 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 televisi baru si, malasa me atimmu. Iya. Magangngare na cawa ladde ye. Ya sedih curiga to. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Nabi mengatakan, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, ayo peddirati bali bolamu. Muawiyah bin Jundub berkata, "Ya Rasulullah, ma haqqul jari ala jari?" Agaro kewajibanna bali bola ri bali bolana? Apa yang bisa kami lakukan terhadap tetangga? Apa kata Nabi? "In marida uttahu." Narekko malasa bali bolamu, cellengi. Ena malasa bali bolata, cellengi, Ibu. Aja nero majelis taklinge, anggota majelis taklim 40. Malasa bali bolana, 40 orang semuanya bawa kue. Makkeda to malasa, "We, magi nappaka mutirebbeppa malasa mana?" Na dena je ulle manre, we, ettettako madisi dena engka mualeka beppa. Were ko madisiki mualaki beppa tana manyamang anre, malasapi. Makanya 40 orang ini jangan semuanya bawa kue, tapi mungkin lima di antaranya bawa kue atau 10 di antaranya, sebagiannya alengngi kasi ampello to malasae. Barakkuammengngi manyameng-nyamengngi ongkoso'na keluargana, immagi nakkamajarangngi pabbura, nakkamajarangngi papparessae, yarega ongkoso'na salama tama rumah sakit. Betul apa tidak? Beppa maneng, engkani sanggara Balandae, engkani lemo Cinae. Nah, imana je panraseki di, kenapa orang menjajah Indonesia, Pak, iko motopa je tuli mali istilahna tauwe. Mebbu sanggara, sanggara Balanda. Iya. Melli lemo, lemo Cina. Tegi monro di tana iye lemo pae, sako Malangke. Te monro kampona, Belawa Baru. To pole me, vega mega, pole Belawa Wajo. Maneng kasi lemo Cina. Magi tanna makkada ko lemo Malangke. Agaro. Lemna lem Korea. Sandala'na sandala Jepang. Benanna benang Hong Kong. Goncinna goncing Inggris. Jangkare'na jangkare Balanda. Yekko engka jangkare makanja oninna, jangkare Balanda. Yekko cammoni, nampe jangkare Ogi. Tettamu na jaja Balanda, engka mopa jangkare lattu makkukue. Napanrasamu tu. Pole kappasae melli kaliki, makkadaka, "Bu, kaliki aga kaminang macenne sayyena?" Siaga linna 20 sebbu, 15 sebbu, biccu. Mana masoli? Sayyena paling macenni makkukue. Ka aga senna iye kalike? Nasa California. Te monro ditaneng, sakkomi tu macawe. Bae batemu tu. Napanrasa memang ki tauwe. Ya, goncinna goncing Inggris. Pole si massanro, pussanro. 10 ni madduteka, na deje ga utarima. Nulle kapa engka tutu perukku sekku. Kira-kira pussanro aga wedding upegau supaya engka jodoko, oh, malemma. Ala ko goncing Inggris. Nappa muremme ko wae, mucemmai. Nasaba sininna tu mor-more naukka mana ye ko goncing Inggris pakengngi. Termasuk parukkusemmu naukka to. Gangkanna naremme tongenni goncing Inggris e, nainappa onro semangatna lo cemme, depa nale goncing Inggris e, natolloni pantengnge ko ulunna. Gangkanna nageppa ajena goncing Inggris. Depa mubotting boroni ajemu. Niga pagguru ko. Padahal ko lo ko engka jodohmu, tahajud. Ko engka jodohmu, salat hajat. Ko lo ko mega dallemu, salat duha. Magi tannia ko sempajangnge mupegau. Puramu massempajang marelo ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan pas cappureng sujud ko bisa berdoa, asal tidak kau ucapkan dalam hatimu berdoa. Magi tanna goncing Inggris, magi tanna massanro ko. Na makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ata arrafan," nigi-nigi pole sanro patteppu-teppue, "fasa'alahu an syai'in," nakkutana seddi sewa-sewa, "fasaddaqahu," napercayai, "lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman." Pura de'na tarima sempajanna salama 40 essona. Di hadis yang lain, "Lam tuqbal lahu salatun arba'ina laila." Pura de'na tarima sempajanna salama 40 wenninna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Lebih percaya mana, ulama atau dukun? Ulama. Tapi ko engka masalata, datang ke dukun atau ulama? Ita bani lessesi. Adammu mi makkeda ulama. Lebih percaya mana? Ulama. Tapi ko engka gaga muteddeng ke masalahmu, datang ke mana? Dukun. Iyanatu solangi ko. Letto mupau, letto mupegau. Iya. Padahal Bapak Ibu sekalian, naccan Nabitta, sanro patteppu-teppue, dukun beranak, silakan, sanro pappessa, boleh. Nasaba kan napessemmi, burane pada burane, makkunrai pada makkunrai, iko burane aja na makkunrai pessako. Iko makkunrai aja na burane pessako, sappako pangessa pada-padammu. Napoji to iyaro. Iya. Nenek-nenek mopa Ustaz, namo nenek-nenek. Mangani ko nappai puber je nenek-nenek. Iko na panrasai. He, mulai ga jami makkeda ro nenek-nenek dega nafsunna. Degaga jamina. Makanya di makkunrai, ya mo nenek-nenek, ko aja ti makkawi bawa di makkuta jokka, jokka vega katu. Tuda-tuda kayo bola de najilbab, tetta ko nakenna hukum menutup aurat. Sedangkan mate tai mesti natutup auratna. Coba lihat, orang meninggal, lalu kemudian akan dimandikan. Siapa yang boleh memandikan? Muhrimnya. Kenapa muhrimnya? Assigessanna olie, ada aurat yang kau lihat, de nawedding narekko tau laing. Magi pale nailawa narekko meloi cemme to matewe, barakkommeng iko de e gaga parellunna tanya keluargana aja muitai auratna tauwe de wedding mita. Tapi engka to iyaro ticcelle-celle. Icemme to matewe ilawa celle mopi. Makkedai fai maccelle ko, neko sisa ucemme. Aga tuli pacelle ko, aja muita tauwe. Ada aurat di dalamnya, engka siri wedding ilawai. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu bali bolata. Wa in mata syayyattahu, narekko mate antarai. De wedding yangga enteng mengantar jenazah. Kata Nabi, siapa yang menyalatkan jenazah, lalu kemudian mengantarkan ke kuburan, dapat pahala 2 kirat. Siapa yang hanya menyalatkan, tapi de nantari kuburu'e, dapat pahala 1 kirat. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana 1 kirat itu?" Nabi menjawab, "1 kirat itu besarnya seperti Gunung Uhud." Bapak Ibu, kalau berangkat haji dan umrah, sempatkan ke Madinah, lalu berkunjung ke Uhud, tempat di mana terjadi perang Uhud. Di sana, maka di situ akan kita lihat yang namanya Gunung Uhud, panjangnya saja 7 kilometer. Itu pahala yang diberikan oleh Allah. Jadi aja tacapa-capa sempajang to mate, accueki. Pahalanya besar. Wa in istakrada akradahu, narekko minreng bali bolamu pinrengi. Wa in asabahu khairun hanna'nahu, lolongengi deceng ello doangi salama. Wa in asabatu musibah asaita, narekko lolongengi musibah pasabbarai. Wala tarfa bina'aka fauqa bina'i fatasuddu alaihi rih. Aja lalo mupantanrei bangunammu melebihi bangunanna bali bolamu sampai nahalangi angingnge tama ri bolana bali bolamu. Sedangkan ro anging yacca tama. Apalagi narekko mulawaini lalengnge tama bolana. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Engka kajajiaye. Punna bola balu bolana, tapi iye to massewa bolaewe ko bolana yonna tauwe, cessalewi bolana tauwe. Padahal purani nabalu punna bole bolana, tapi to massewewe cessalewi bolana tauwe. Oh, Ibu. Kira-kira niga salah? Pabbalu bolae nasaba bolana memang sana balu atau passewa bolae? Niga salah, Ibu? Oh, Ibu. Pabbalu'e salah atau passewae? Passewae. Bangsana iye de noddikki mette. Nasaba de tisseng perkarae makkada magai. Ya. Iyena solangki makkukue, engkana masalah lo maneng mette. Engkana masalah ale maneng. Padahal mesti lesu ko paccama. Paccama missengngi apa natanai, iko magi tosi mucessele bolana tauwe. Pekko carana le salai. Depa naleppe sewana nabalu'ni. Ah, laing itu masalahna to. Tanyana tu passewa salah to. Iyami narekko leppe'ni sewana nabalu bolana tauwe, na depa lo sale bolana tauwe, salah passewae. Tapi nasaba nabalu bolana na depa nasala sesewana tauwe, mubalu bolamu, niga salah? Pabbalu'e. Tappa matti ko napassewae. Na de tisseng makkada mange na cessalai. Ayyena perlu na ammekko ko kongka de muissengngi. Betul apa tidak? Betul. Oh, Ibu. Mangasso gaba seddi tau fole bali bolana manre gabana tauwe. Na iyaro funna gabae narempabo manuna te mate. Pertanyaan, niga salah? Funna manue atau funna gabae? Makkada funna manue iko salah. Namai murempa manukku. Makkada funna gaba iko salah, Pak. Missana mangasso gaba, magi na mutikka manumu. Makkada to funna manu iko salah to. Missani makkada mega manu, maga de mufallai, musappo, mufallai gabamu. Niga na salah ko mappakkue? Oh, Ibu. Niga salah? Paccama missengngi. Aja si mette. Apa ko mette ko aga missengngi? Mabbali bola ko ga? Iyaro watanna makkuke tulo toha mette. Makkadani pemerintah jaga protokol, mette si. De gaga iye tu. De gaga. Makkadani engka, de gaga. Ya, ammasker ko. Ayala mammasker. Aro, aja lalo ti mette. Pego mani bawa. Iya. Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah, saya sudah dua kali ambil rapid test. Saya kemarin ke Sungai Nyamuk Maulid, ambil rapid test. Alhamdulillah non reaktif. Jokkana. Tapi di sana jaga protokol kesehatan, mulai dari bandara, tama pesawat, sampai di sana mammasker ka matteru. De usambara wera majjama-jama. Na pura majjama-jama, lesu ka selle pake aku bissa jarikku. Mage, nasaba dessa we toko coronae. Tapi iyako upegoi parentana pemerintah, lolongeng tona tu appalang. Makessing moje. Betul, Ibu? Majaga ko to mammasker. Makessing to? Iyami tu tangga maja nasaba desi nagale syutingan lipstick e. Na sementara lipstick, lipstick soli napake. Agar jaga jarak, makessing sa. Aga kanja'na jaga jarak? Minimal yekko engka bau-bauna tauwe, de'na namaladde yemmeng. Ya. Betul. Coba ko sipejje-pejjeki, apalagi ko to massempajang, de to naga parfunna. Allahu Akbar. Khusyuk cilalena. Tapi nataro ma Allah, marenna sawalinna mutaro. Ya, nasaba ero baummu talliwe-liwe. Makanya Nabi itu bersih, Nabi itu wangi. Walaupun memang Nabi tidak pakai wangian, keringatnya sudah orang wangi. Apalagi Nabi napoji mappake wangi-wangi. Puse'na mawangi, napoji mappake wangi-wangi. Sehingga makkeda Ummu Sulaim, "Ya Rasulullah, narekko wale minyak wangie, ninappa wale pusetta upasicampur siba minyak wangie, tambah wawangi, nasaba lebbi mawangi pusetta na iya minyak wangi." Etosi pusetta narekko yale nipasicampuru minyak wangi, namo minyak wangi tadde mana to wanginna. Iya, itu bedanya. Bapak Ibu sekalian, jadi kongka to tissappa cahayana Muhammad, paero biasa ro, ye kongka to wae ye kuiri yengkalinga je maccarita lise'na lise'e. Pangkatonga tu ero tomatoatta yekko yengkalinga maccarita, nisseng maja lise'na sempajangnge, akkaluna bicarae nisseng maneng. Tapi pesanna anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, moni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tiwo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccueri. Namo maga jajinna ceritana persoalan hakiki, tapi uppa-uppanna de nassempajang aja maccueri itu, napappusako. Moni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tiwo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccueri. Iya. Hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pesan Nabi kepada Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, la tuksirud dahik, aja lalo mupamega cawa. Fa inna kasratad dahik tumitul qalb, karena banyak ketawa itu mematikan hati. Jadi senyum itu boleh, perbanyak senyum, jangan perbanyak tertawa. Oh, Ibu. Yekko cawaki mite bali bolata to siruntuk ku lalengnge, de apo na cawa. Manyameng ga pappeneddita? Made. Kacewaki. Magi tosi mu kacewa? Lemma'na kacewa iye. Lemma'na kacewa. Padahal ko senyum, ko dapat pahala. Senyum kepada saudaramu sedekah, ko dapat pahala. Dia senyum dapat pahala. Dia tidak senyum tidak mengurangi pahala. Macceko tu Pak Ustaz, malemma mani mupau. Na iye mega ko de na cawa te aga napo, ko iko cia iya cia to. Pede de na tu. Na makkeda Nabitta, salasatu min makarimil akhlak, narekko loko lolongeng sifa makanjae, an ta'fuwa amman zalamak. Narekko mulleni maddampengi to engke gau bawako. Coba lita Nabitta, ipejari Nabitta, nale addampeng. Yelle-elle Nabitta, dia balas kebaikan. Itaritekko lo bolana Nabitta, nabalas dengan kebaikan. Bahkan natira beppa nello duangi. Coba lihat, ampena Nabitta. Mengampuni orang yang menzalimi. Bahkan suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam malewate seddi kampong. Nengka naruntu seddi lato-lato, de nanulle makka ajena ye. Gangkanna makkeda Nabitta, "Wahai orang tua, maga narekko urengengki jokka bolata?" Makkeda nala decenna. Gangkanna irenge ko Nabitta. Sikomo irengena ko Nabitta, aga naseng lato-lato e anak muda. Seddi bau pasakona. Apa kanjanna ampemu loko rengeka, lategana ka lolo iko bawa melo rengeka. Seddi bau pasenga kona aja lalo mupercaya to riasengnge Muhammad. Pa iyatu Muhammad pabbelleng, iyatu Muhammad tau janga, iyatu Muhammad tau maja. Padahal niga rengei? Nabitta. Kira-kira ko bangsata, Ibu, aja na nerenge igandeni, aga tagokang. Lessono. Iyatu mucarita iya, atau ireng mate na tabbusi alo monri. Mana kemana timu nana iko iya apa na carita. Ternyata Nabitta nengkalingana makkeda Muhammad maja, Muhammad tau janga, pede napakanjaki batena renge. Baka weddinni lettu ri bolana ipaccenne-cenne mopi ko Nabitta. Agar si kakek merasakan kehangatan gendongan Rasulullah. La sisenna ipalettu bolana, ipatudang madeceng, makkeda Nabitta tennapodo malampe sungetta salamaki. Makkeda tomatoa, "Anak, sebelum musaleka, loka missengngi asemmu, nak, niga asemmu?" Makkeda Nabitta, "Iya nariaseng Muhammad." "Muhammad niga?" "Muhammad tasengnge pabbelleng. Muhammad tasengnge tau janga." "Iya'na." Bennengnge bangsata lau gappono. Iko tomatoa iya malolo loko mewaka. Ternyata Nabi tidak. Ternyata Nabi senyum, Nabi memaafkan. Bahkan kata orang tua tadi, "Saya masuk ke dalam Islam," dia bersyahadat karena kelembutan akhlaknya Nabi. Nabitta narekko meloi jokka massempajang naselle pakeanna. Nangka sewettu Nabitta lo selle wajunna, na iyeki engka coki menre ko yase'na limanna. Gangkanna Nabitta nataja-taja wedding ammani paseddi cokie, ternyata coki mammatinrona. Na iye wajunna Nabitta de namega, iyaro melo napake wajunna engke coki menre matinro ko limanna wajunna kasi. Lalu Nabi menunggu, ternyata memmetinrona cokie. Aga napegau Nabitta, mala seddi ala Nabitta, nalebbirangngi teppe'i limanna wajunna Nabitta, nappa nafake daripada naganggu tinrona coki. Oh, Ibu. Bowotta melo tapake lo mammaulu, engka coki menre matinro, aga tagokai? Aro tappa lono tu marrempa. Lono tu callai. Nabitta nataja, bangsata de gana bowotta, monripi upake iko, iko taro matinro coki. Nabitta wajunna de namaega, nalabbireng teppa daripada mengganggu tidurnya seekor kucing. Makanya namutu olokolo naccatto Nabitta dibelle. Dalam persoalan belajar hadis, ada periwayat yang kemudian diragukan hadisnya itu, nasaba pura nolli anyarangnge lo malangi anre dengan suara memberi makanan, tapi de nalangi anre. Itu artinya bahwa namo olokolo aja to mubelle. Ye molli coki nasaba loko malangi anre ala lalo, nasaba ko de mubelle coki aja lalo. Aro sedangkan ga coki de, apalagi padatta rupa tau. Itu pertama, memaafkan orang yang menzalimi, wa tu'tiya man qata'ak, narekko mulleni malangi agaga to de'na maelo malako. Bali bolata makeddi cammalako agaga, iko malangi. Contoh, 10 ni to mabbali bola. De' mana nengka naponci-ponciki lipa, padahal pabbalu lipa ye. De' mana nengka nakareke Fung Aji, tala lipa tapake mappassempajang. Ke lipa tapake malleppe, de' mana nengka onro keddi'na. 10 ni to mabbali bola, pabbalu lipa, egana lipa'na de' nengka nalaki. Aga resepna, iko siseng jokka pasae melli lipa. Nappa mutiwireng. Tabe Pung Aji, usidekkaiki lipa. Manengka iko sidekkai, karena mega lipakku ilaleng. Justru enaro nappa ko sidekkai. Nasaba iko utaja sidekkai karena de gaga, terpaksa ya sidekkai ko lakeddi. Iya. Tersinggung itu apa itu? Ya, tapi minimal yekko engka to cammalakko aga-aga iko malangi. Yekko engka undangatta mappabbotti aja na titero cacatatta makkeda siaga nasoloreng. Siaga kemampuatta iyatona, siaga pakkuletta iyatona. Aja muitero daftar e wettukku mappabbotti, ai de gaga, paja toni jokkai. Kammanaro wettutta mappabbotti na dega kesempatanna, idi engka kesempatatta jokkani ha. Itulah prakteknya Nabi. Kemudian, wa tasila man qata'ak, narekko tulleni pasisambung tau iya pettu silaturahmita, maka itulah sifat yang dilakukan, yang dikatakan oleh Nabi, sifat yang mulia, uppa-uppanna mulle pegau, maka kamu akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.